dazi 1 euro. Oh my god! Ne da mi 1 euro, makar ti oči ispale. Znam ja gdje ćemo ući pa da ne platim. Tako je, konju, bješ da ja prođem. Veći sam ja konju od tebe. Are you sure about that? Oj, vamo kretenu, jedan pod jorgan, krv ćeš propisat. Oh my god! Gde ti men rec, bil ti mene mazo? Fuj, kako si odvratan. Te me lijepo namaž da mi jorgan ne izgori. Au, kako me fino mažeš. Sam me dobro maž, nemoj da jorgan izgori. Wait a minute. Who are you? Oj, vamo skače, evo je mlaka voda, kum okreće. Nabude se na nešto. Pa na zdravlje, sine. Sreće da smo polni bureka. Viđaj, veliki ćevap 75 centi. Ovako se hrani gospoda elita. Oh my god, what is that? Oh my god! What is Nije mi jasno gdje ode bazen. Pretplate se na moj bazen. Ne na bazen, na kanal.